Hi everyone, welcome back to my channel. So my family members khan sob kinika ase? I hope sob manu bhal thakibo kina. So moi bishi din pra video banabole napari kena thakisile, hoile finally aji ekta aro vlog banai ase. So eta moi olop update kuri dibo karne. So moi logote eta mixer na six channel la ahi kena ase, aro manu khan moi ke bishi manu ahe, six channel la komti range te bhal la na, bhal la moi ke mixer mangi thake. So eta moi logote etu ahi kena ase de. To compact size te ase, sabi apni khan sabo pare. Size bi eman halka ase, apni dhuri kena kote kote jabo paribo. So etu logote aro bishi ekta etu logote bhal ase, etu ki ase koile to yate apni sabi, bishi bhag to mixer te na, six channel etu khan te mixer te aux 1 ahe, dangor te bi aux 1 ahe, hoile bi yate aux 1, aux 2 ahi kena ase de. So aux 1 aro sabi apni sabo aux 1, 2 na, etu te aux 1, 2 ase, aro etu to six channel la ase, aro etu ki bhal ase koile to yate phantom power bi ase de, phantom almost bishi, kunba la to enika six channel khan to phantom power napai de, hoile bi yate to phantom power ahi kena ase, aro ena kuri kena apni yate sabi effect khan bi sob ase de, aro etu aux 1, aux 2 te effect out bi ase, ena kuri kena EQ, equalizer la high etu ase, mid ase, low ase, aux 1, 2 enika khan ase, pan ase, aro etu to apni khan sabo paribo effect ase, aro etu logote apni sabi headphone cholabo paribo, main output duita etu bi di kena apni khan output cholabo paribo de. To etu bishi bhal ase. Moi logote demanded VT laga cordless mic na, manu bishi etu moi logote stock khotom hoi jaise, hoile bi moi logote ahi kena ase. So etu tu cordless duita pabo, aro etu tu apni khan sabi duita mic ase, aro etu bishi bhal ase de. Ki karne koile to ami personally ami etu use kuri ase, etu brand la na, VT laga cordless use kuri ase. Etu to apni 100 to 150 meter apni dise etu chola paribo de. So etu to clarity ase aro bhal ase, apni khan lobole ase koile to dukan te ahibi lobi. Aro etu la price to apni khan ke ahise koile to apni khan ke moikhan 9000 pra di dibo de. Apni ahise koile to 9000 pra apni ke di dibo koina etu janai di ase. Aro etu to apni khan eta price to olop uthi kena ase na, etu pra apni khan ahise koile to 7000 te apni khan ke dibo de. Duita cordless thaka laga. Etu logote ami logote aro manu khan moi ke logote ahe. Kunba manu tu sound khan higher khan di thake to apni logote halogen light khan pabo napabo, LED light khan pabo napabo hoise moi logote ahise de. So sabi, etu khan sob made in India ase, quality tu moi bhal ase de. To apni khan ke moi etu laga video bi banabo, rati te moi light khan cholai kena na kiman power ase etu khan apni khan ke etu te andhara te etu la video alag banai kena apni khan ke hal dibo, etu pra moi la channel te sai thakibi. Aro price bi reasonable hobo de. Sabi etu tu 100 watt, 120 watt ase sabi apni khan de. 120 watt ase aro apni khan ke 2 years warranty dibo etu de. 2 years warranty thakibo. Apni khan sabi LED light etu tu 120 watt ase aro eman almost 100 watt bi, MRP tu 4000 something, 5, 6 ena thake de. Ena kuri kena takhan last time ekta amar para loise takhan discount kuri kena, etu bi jabardasti discount 3000 pra 100 watt la loisile de. To hoile bi moi logote etu to apni sabi 120 watt to only 2300 te apni khan ke dibole ase de, 120 watt la de. To kun khan sound khan higher khan patai etu khan apni khan lobo paribo. Aro eni nahoi apni khan ghor khan te bi lagi ase koile to etu pai jabo de. Etu ena kurina ase. Aro ami khan logote aro ekta ase, tabi 240 watt. Apni khan 240 watt khan apni khan dukan te jaise koile to, 240 watt apni khan dukan te jaise koile to, tate te ki ase koile to, nearly 6, 7000 hoi jabo de. Hoile moi logote ahise koile to only 3500 pra apni khan pai jabo de. Etu to 240 watt ase de. Aro etu pra heavy lagi ase. Same ase de. Matlab 240 aro etu pra dangor la na, size dangor la saise koile to apni khan etu bi sabi, apni khan bhal lagi ase. Etu la ase de. Na size bi dangor ase etu to. Etu bi 240 watt enika, 240 watt laga ase. Oh, sorry, 200 watt laga ase. Aro etu to sabi apni back side te sabi na, heavy ase etu to, aro apni sabi na, bhari bi bhari ase etu de. To etu to apni khan moi logote etu khan saise koile to nahole 8, 9000 khan bi jai jabo. Hoile bi moi logote ahise koile to etu to sabi market pra bi komti pra apni khan ke 4300 te di dibo, 4300 te. To etu khan moi logote ahi kena ase. Moi video hala piche te manu phat ahi kena lui le de. To stock te moi logote eta limited stock anishe moi na. To etu pra apni khan etu bi moi logote pai jabo de. Apni khan kunba jate church khan bahar te dibole ase, etu khan apni khan use kuribo paribo. Heavy ase, piche te etu khan la bi, etu bi 2 years warranty thakibo de, koina apni khan ke janai di ase. So etu khan lobole ase koile moi contact kuribi, aru moi la video sai thakibi, moi etu khan la bi piche te light rati te kiba kuri kena na video banai kena dal dibo. Aro manu bishi bhag toh moi ke this time te Father's Day la moikhan rakhi kena saman, Father's Day la guitar khan la sale karne rakhishile, hoile bi stock te nathaka hoi jaise. Ena kurina kunba guitar toh moi damage bi ahi kena return kuri dise na, tuita bi saman khan napai kena ase. Aro etu moi eni guitar khan ahishe koile toh moi aro etu offer toh rakhi dibole ase de, kene manu ahi kena napai kena jala bishi ase. Aro saman khan eta pabole olop diktar hoi kena ase, taikhan factory te bi manu komti hoi kena aro pani khan flood hoi kena saman toh eta bi napunchi kena ase. Etu pra kun manu video sai ase, sai thakibi, moi ke support kuri thakibi. Apni khan ke para tak discount pra dibo, with reasonable price pra apni khan ke dibo de. Same offer apni khan ke rakhi dibole ase. Aro kunba manu moi ke video khan sai kena apni brand la bi anibi na, demand kor Fender khan, etu khan la bi anibi, Korg khan la bi anibi koi. Anibo moi aste aste. Ki karne hoile bi moi dukan tu chutu pra hi moi start kurina ase, aro etu khan karne te amount bishi lage. To moi la to etu iman etu khan anibole la poisa tu nai na, moi la to sidha sidha moi koi dibo. Dukan moi etu chutu ekta khulishe, Isor la morom pra na, ena kurina etu dukan te toh moi bishi bhag toh manu khan reasonable price la bisari kena ahe na. To etu pra moi etu khan la Indian guitar te bishi ane, aro ekta duita imported guitar khan ane, aro Yamaha khan toh eni pai jabo etu na, ekta duita hoile bi tate eman bi 18% enika pra hi pai jai na. To etu pra apni khan ke eni etu khan lagi ase koile model dise koile toh apni khan ke eni sabi moi bi 18, 19 na percent pra pai jai de. Tina kuri kena tate saman khan transportation koile toh almost jai jai. To apni khan ke hoile bi moi para tak 12%, 13% pra toh moi discount di de. Market toh apni khan jaise koile 6, 7% hi apni khan pabo na. Hoile bi moi toh eni 12 apni khan ke kiba kuri dibo karne, 12 to 13% te apni khan ke di de na. To etu pra Yamaha khan te eni pai jai de, hoile bi Fender etu khan toh moi khan toh olop bishi amount dhalibo lage. To etu pra ami khan napara hoi jai na. To etu pra hoile bi moi aste aste kurina poisa paise koile toh moi etu toh anibo de. Aro so thank you so much, kun time wala na moi la video sai dise, sob ke bless hobole dibo, aro moi ke support kuri thakibi. Moi ke, aro moi para tak apni khan ke stock ahishe koile toh moi khan para tak offer rakhi dibo koina janai di ase de. Etu saman khan ana ase, apni khan ahibi, ahi kena sai kena lobi de. Once again, thank you so much. Sob ke Isor bless kuri dibo. Bye bye.